Eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuraganye bwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangane duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Matuka tano okatigaire mutinyi ogatatu wa Kense na batebeke ngese egatangani kyumwako ega o 2025 ketokenga kyarire chingaki asa matuko nga atano naberiga abana beskuru babunge chiskuru bachenka nogoteba nga ekengese getangani gose first term etokenga yarire abana bachake gocha kanya kwerigania sengencha abana ko bagocha no maiteki bakuria na ningencho bakoba bakuira ekero bale asenseme kariba karoto kwarigania ekionga chinsebere na karongo gotebenga omonto omwenge ime yense igale butie yemo nenusu enateba igale ebuti yemo nenusu akoro kwa Chandra Bahadul dange korwa enseria ya Nepal numonto motambe kabisa gale chibuti isano na isato chinuguta ibere nigo tawatebanga gale chinugu yani omonto lyo mwenge gakwenda aragatatu na amakorengana umuntulia umutambe korengana gitabu kiri kia Guinness Book of Records ikananso iketo komanye botanta n'ubundu bonse botayo kote achiko chaka anara to kwarganirie ekionga chinsebere gati yali to kwarganirie ase omogoroba orero kurunga kya koirana nga kya gukora ibintu byaye iga bananga bona abayibuli please
na abasabira asimule ne ba challenges inchirora se chinyumba ebyumbe ao kogendera gokonya eyamate y'abantu batano nomo abo abayibuli babo babatamete n'abamenyete ase ubutaka ubwere asensemo y'amarani. Various reports of the control of budget. We will also, in that inquiry, have a quick test on compliance. Mugavana bwe county ya Nyamira omoske emoski mumenyeribo kwikabosi bwe senate kwiraneria iguru y'imeswada yenengo eyo yabereke gwetigwa asi county yo igato tuaro bosibole kabangino obosibole kabaswati obosibole ekero bale ndete chinka chiabo nabo bamanya na maene bale no bosibole obomo bwa bateresa imeyense ya Kenya kugikeria egekore abasumuswati harwanigwa sensemo eyemo ase county ya Nyamira. Nogotabna chabere chinsa ikomi ritkuri Alhamisi chinsa ikomi chamambia ritkuri Alhamisi ya senseri Australia chire chinsa isano na isato alia ase ense ya Amerika aiga Afrika ya mocha igore chire chinsa ibere so ase mtandao oito Facebook Gatemba TV na wego YouTube Gatemba TV na FM otonyar kurugabo aliansemo yebimanyelio akorokwa Wilson Makori nche nkorokwa Mkate Enoch. Karibu ekero toguchaka. Muraibwense ya Kenya Dr. William Samoei Ruto nigo litkolia rero akolire amonchereria na kubachoraba waziri gete ase chiwizara gete. Oyo butwa Justin B. Muturi noyo mo bobo waziri babiroro lakini no manyete eraningo mosakito Innocent Makori nigatwariganira roboti origara igore Justin Muturi. Justin Biden Joka Muturi nigaiboleto chitariki mirongo ibiri na isano isato cy'umuti nyukana mwaka bwemo chimya kiene mirongo itano na itano mensemo ya Kanyiwambora mbere North Mea County ya Embu. Omoske Muturi nigabeto mu bunge litangani chitariki isano cy'umuti nyikombi bo mwaka bwemo chimya kiene mirongo kenda na kenda gwika chitariki mirongo ibiri na ibiri cy'umuti nyikomi bo mwaka bw'ikiri bibiri na itano ibiri asensemo ya bunge ya Siakago. Egati ye chitariki 15 cy'umuti nyukabire omwaka bw'ikiri bibiri na itatu gwika chitariki mirongo ibiri na ibiri omuti nyukomi omwaka bw'ikiri bibiri na itano ibiri Muturi nigabeto munyakirego bwe komiti yo kowekeza Public Investment Committee ase bunge nene abo bwegasabeto mu chief whip bwensemo yale komerere serikali opposition. Omoske Muturi nigo abeto munogerio gatano na kabere bwe bunge nene kurwa chitariki mirongo ibiri na isano umuti nyugatatu bo mwaka bw'ikiri bibiri na ikumi na itatu gwika chitariki isano cy'umuti ugatano na gatatu mwaka bw'ikiri bibiri mirongo ibiri na ibiri inse ya serikali y'umurayo kane bwense ya Kenya Moske Uhuru Kenyatta.
Inse ya serikali ya muraia bono bwense ya Kenya Muske Dr. William Samoei Ruto ritang'ani muturi nigachoretwo kobo museme bwirichi kubwe serikali omwatoni general gatano na gatatu gatiye chitariki 2022 mutinyi 10 bw'omwaka bw'ekiri 2022 gwika chitariki 11 omutinyi gatano na kabiri omwaka bw'ekiri 2022 n'uyukania gwika rituko ria Jumanne omukubi oyo muturi nigarenga muwaziri wabokoreri bwa serikali public service ngakibwego murai bwense ya Kenya Muske Dr. William Ruto yasogete na gateba buna waziri muturi taliko nyare mirimo amoete ekikirira gwako kwa isko ya OBC. It's taken too long. There is absolutely no reason, and I had a problem with the AG who was there. He was fairly incompetent, but I now have a very competent lady. Gukunyulia buna obwa matebwa Justin Bedan Joka muturi ne serikali nene nigo bwachagete kubachana engaki omwana oyo momura Leslie Muturi aochereretwe na bali gatebekana balinga ba officer b'abanyanyimbo kulinde magaya yakabwato kwa atasoereiria kolipotelia Ekionga Innocent Makori. Mugavana we county ya Nyamira Omoske Amos Kimomi Nyariboni olitkulia rero aikabosio we kamati ya Senate elia Public Accounts Committee kwiraniria amang'ana abere atato igoro yemeswada yenengo yabereke gwetigwa ase county eyo. This committee should do a special inquiry into the governance matters of Nyamira, the things that are within our mandate. Of course, we cannot take over the mandate of the county assembly. That would be a review of financial arrangements guided by the reports, the various reports of the Auditor General, guided by the various reports of the control of budget. We will also, in that inquiry, have a quick test on compliance. Are those budgets passed in accordance with the law? Are they processed in the manner in which the law requires? And I think once we do that, we might even want to ask the Auditor General to conduct a special audit on various areas where we think there could be a problem. That can be done in Nyamira, or depending on the program of this committee, we can have the parties come before the Senate. We will take that decision. But what is certain is that something is broken down in Nyamira. You will not agree on who has broken it down, but sitting where I'm sitting as a chair and someone who comes from a neighboring county, the stories today are the stories that spoil the name of devolution. Tomorrow, we are going to fight for additional allocations to counties. We are going to fight for counties to get the RMLF money. But if this is going to be the story in the headline, who is going to take us seriously? We will be told that we are fighting for money and we are throwing it into a bottomless pit where there are no controls. Bosiwe kamati yeyo nigo omugavana oyuwe county ya Nyamira Muske Amos Kimomi Nyaribo amonomo senator we county yeyo Kongo mugeni baruterana chimbunde chemangana yachikwirira omunyakerogo kubakanya na goteba bagayane isko ye kamati yeyo. I wanted to challenge our senator. He is one of the people who have been fueling fire. And he's now behaving like a priest here. You are actually doing what you're accusing your senator of doing. Governor, Be very careful. Look for other scapegoats. You know, you should be telling us about the queries on how you have spent money. Running away with the name of senator will not help you. If you have misappropriated money, that's what we should be of concern to you. We are here to get answers how you have spent money.
So if you think that by giving the auditor documents later and come and shout the name of senator, that will not absolve you. If that county is in chaos, the buck stops with you. That is your skunk. You either put your county in order or you quit. I'm not a governor in Nyamira, I'm a senator sitting in Nairobi. And if I can outwit you, then you're not worth being in office. I know. Put your house in order in Nyamira, Governor. I know you. That's why you undermine me all the time. But remember, put your house in order. Remember, the report we have is a qualified report, which is not as skunk as we are trying to say. It's now, Governor, order, Governor. Yes. I must bring this exchange to an end. Yes. It is not useful to anybody. It is not useful to the Senate. It is not useful to the people of Nyamira. They expect when you come to Nairobi, you are coming to seek solutions. I will not allow this meeting to be one that fuels further division amongst the leadership of Nyamira. We must give direction that Governor, Senator, members of County Assembly must provide leadership. The concern of the Senator from Samburu is on the 5.8 billion that he voted to go to Nyamira. There are other things that can be sorted by Council of Elders or can be sorted by the electorate, can be sorted at the next electoral cycle. Karotware kurwa sensemeli ya Nairobi Senate ni gotogo chema sema mpakase county ya Kisii kitutu chache North ase abana bali batano no moba menyete ase obotaka uwere agendere konyora obokonyi kurwa ase ebyombe ao emaga yegetasini kyagatembe ko ligereria na gosokia orobotiko lya banabo bamenyeta ase nchireyo kulia rero museketo Daniel Ontiri nigaikasa nsemeyo na gosanga na balia baretire obokonyi ase ntunda ya kabere magega yigetaseni kyagatembe kumurekera umwachando w'abana baiga batano noyomo kuromarani ababere bamenyete boka kuri ababiri babo batama emyaka ene yaitire abukonye bagenderete goitira emechando ao na kubure bintu byinginche gatia benyumba asiri tuko lya gatatu rero aboroki wabaiga mbale ne kibago sumairia niye ngobotekana negetambukiro kya Rogers gichana uyu manyekanite bunaka kasungura nababwatani bae boigo na mashabika abo mapema rero baigi ko musingi wenyumbenya asabana baiga asomoyo bugwancha nyombe twaichaka rero this morning no twacha ego twatebanga nyombe yera engotu ndori ko yekuna ekiagera eyine ya tatu mwabo na ngina abana aba ekenyoro amona bairi barenga chiango batebanga yaya egento murakore agache nyombe nya eye kurukwe saiga y'abana ekiagera mugako yo maybe asakare kara ichego chicha anyore mwayenga noere arore gako yiagache gusigago so abunere ngotugo lakini abana barabwo twabagachire mwabo ndero twaichaka na ende toro chinga by Friday nabakonyora ngapako koma twayikorire asense mwende Joshua Makori Nyarenchi oyoro mwakili kurwa sense ya Canada oyiboyo oro moiberwa onyaboro ba sebunge ya kitutu cha North wetira asaba bisa beabisia na baro bayimukia omwachando yiga koboyobo ase babo bwatokera chindagera ao ebinto byokorarira ebitamba byobocheno asaba nabaga eliko bakonya boigo kwegendereria amene toikire gabune timu ya Joshua Makori Nyarenchi toene kiringa abana ba maene ni babwata bakungoma ne mono sana the mattress ndore ntagaiga ndore ntachibando nabaigo ndore nta chiparts mwana ra gutumeka grade 9 nabaigo nebintu binde bingemono ndanya commission Stella Tinega osingire igoro yokogania kwa iboburi komenya nabana babo kubalinda iliko bakonya gukina buneganire nechinga kicho murendi bwabana baiga omenta buna takorosa kwereneria mbuya mono ntubuna abaibure kero menyata nabana bao negento kingencho mono bono iga abana baligereri ebare chintakana batoreri mbabwata abaiburi abu baba neglectiri batatagiti ko manyanga ki abana babo bali manyanga umwana obwato muiburi no mwana ogukina mentally are equipped boronge esengencho mwana oyo nonyale ko guide ngakia ko ende school ngakia ko irana ngakia ko kore bintu byaye iga bunanka bona abaiburi please na abasabira asimule ne ba challenges inchirora se chinyumba
tiga tukonya abana baitu because nintu twabaretete ase ense nande ng'endete kobairaneri ng'ambi ya mono nde bwensi oyo oseirie okoboko omoguko tiga nyasaye amoseseni nande agendere komomentera nairaneri ng'ambi ya mono ase eng'encho egasi mwakorire neyere engiya oroche mwaretire ebiegu mbari iga iga biachire goshugurikera abana n'enyomba ndoche yachakirwe omosingi nche ngobairaneri ng'ambi ya mono gwetera ase kiombe kiga gya Joshua Makori Nyarenchi waine kebuna mbache kogendera kubwaterana nabo bwatani ao elio koine kebuna enyombe yiga yaerire n'abana baiga baikiraniriwe amagania bonsi Mosike Dennis ombachi oyoromo MCA we wodi ya Marani mapema lero chinga kiasanga negetaseni kyagetembe otebaiga akirende gitwa beira abo ibori twanjire ko abo ibori tigatolemererie egere tukinie gesaku tukinie abana nari barache gokonye gesaku geitu nabo tuwenete tutoma mang'ana wetera saba gambinga ebintu ne babo the lookout karo byachire byamanyigu mapema egere byatangwa awe uri abarigigwa nenjere yarigigwa kara abana aba bakonyo umugano w'abana baiga batano noyomo nigororekanire koleta matunda namasekabo nigo bono harache kororekana nonye asa masomo mkurubotherega seni kyagetembe kurega kitutu cha North hase kaunti ya Kisii riterene nguruko Daniel Untiri Ekiombe kiabateresa ime ya Kenya gose Association of Sisters of Kenya nigorit kuria rero kiagikeria egekore ekigia korekana asense media ya Nyamira asomosbati arwanigwa ase oboina ensemo. I am Sister Mary Georgina Shtambasi, Sisters of the Blessed Virgin, a human rights teacher and a safeguarder of the minors and vulnerable adults. I represent here the Association of the Sisterhoods of Kenya. The Association of the Sisterhoods of Kenya, AOSK, strongly condemns the heinous and inhuman assault on a widow in Nyamira County. This act of brutality is not only a violation of human dignity, but also a grave injustice that goes against the principles of compassion, respect, and the rule of law. As women of faith, educators, peacemakers, and defenders of human rights, we denounce this barbaric attack and call for immediate action to bring the perpetrators to justice. No woman should suffer violence, humiliation, or oppression under any circumstance. Kwa majina ni Sister Veronica Nasimiyu kutoka shirika la dada wadogo wa Mtakatifu Francisco wa Asisi, nikiwa safeguarder wa watoto na wazee kutoka maboma yetu. Sisi kama muungano wa watawa tunasisitiza jamii iachane na mila potovu za kudhulumu binadamu. Mila hizi zimepitwa na wakati na hatuwezi rudi nyuma kwa sababu ya wachache ambao wamekataa kujiondoa katika hizo mila. Mila zinapaswa kukuza heshima na upendo na kuwakinga watu wote hasa wanyonge. Marietane kurukumeri ke munturatemu. Nonde ke ombeke kyo molembe. Tore na basista abagaka nabangina. Bono egekore kigia korekana ari Nyamira ngetogeje timono intubu naba abangina nabagaka. Igongo tebaiga. Kemira nke yokyo mugusi kiana gokore bintu buna biri. Ekero omuntu akuruta maraba niga akuruta maraba soko musani oyo mwanchi oyo okwae so mwana oyo. Tali asekemira kende gyonsi kere usekera rentera na senka. Ingon kubatebya abantu bamintu mumanyeiga. Tiga totwara obosibore ka abangina obosibore ka abaswati obosibore ekero bare ndete chinka chiabo na baru bamanya na maene mbale n'obosibore. Umusubati buno yoga akora biyaga kwa ni umugako yasoko mokwae ari Nyamira. Rora bone bintu bigokorekana goitwa akobekirwa maraba monu eitali echerengiya. AOSK Kisii unit calls for urgent intervention to safeguard the rights and dignity of widows
and all vulnerable members of society. We appeal to the government and relevant institutions to implement stronger measures to protect women from violence and discrimination. We also encourage communities to embrace a culture of peace, respect, and justice. No woman should live in fear, and all those affected by this barbaric act. May justice prevail, and may our society reject violence and all its forms, embracing a future to build love. The Bible says, let us be our brothers' keepers. Pandra enganejo bono liboli toliri tukoli kubolingana ki ogosareka gwechimbwa tia mwanyabantu gosareka gwechimbwa tia mwanyabantu ine chikanisa chitaraira libagalia bobuya gosareka gwechimbwa tia mwanyabantu anana bwango iga no chikanisa chitaraira libagalia bobuya no bateba buna na chitaregeria gosabantu begeriwe mbatari koigwa torikere Kerengeri kiao ase 0726 44 73 67. Enoti isano na ibere isano nemo, inye isano na ibere isato, isano nemo isano na ibere. Osotori keregwetera ase Facebook ito Gatembe TV, na boigo YouTube Gatembe TV na FM, kuruabo na boto kunyara ko digereria SMS. Kati ya chiria okonyora kwalikire karugwa chirikire na intuta kwatuna fuatilia kurugabo na tekoli kasi na Mberase TV yao 0726 44 73 67 tuachirigabo kwenda mutimo komoke inkoirana tukwandire kurwa. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills elukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigiria amabati ande onsialia utagete showroom yeto nigo engale eyuerengia na boigo ekogokie liso yao chingaki ogoswasa yega kurigiria amabati aiga ntobwate team Temple abo bago kolemirimo ase showroom yega babwata chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uragania bago tebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingencho au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwata chi profile net gauges au unabono babwata normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwata Dumerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongebere na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chingagicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari lero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyumu chuligo busongo eyo erangene duka Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 01111615
Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Enyagitari ya Self-Care Medical Center asentunden tangane aseriro bariegusi nigo egokoretera a free general medical camp terike 2023 2029 terike 30 cy'umutinyiga ugatatu umukoyega asenyagitari yo inkibarabe bakurigereria general consultation mangana maino mangana maiso mother child health goes MCH na go family planning na yende amange incho umerne n'abanyagitari kuro cyinsi cyo moiko na isko yerirba yegusie inyorega uchakerense ya mubwika cyinsa cyende cyemugazo agirege kugera nabo oranyorwe neribaga incho origererigwe oringurigwe obosape as a free general medical camp asamange bakrasi number 0799-747414 onde orinaiguri riasha inchuri tkerio oiranerigwe ekwera bamanyi bashamba tuke asensemeyo Silver Care Medical Center igere mbarabare ne kanisa yagekomu SD asumuche umwembe. Yo gukuinyoria magayo mutimo komokego nga libole twabuli tkolia rero ine oko sareka gwechimbwa chia mwanyabanto anene asichinga kichebangoiga nechi kanisa chitaraira libagali yabo bya kwankondikera gwetera gosogo kondikera gwetera ase number 0726447367 number enoti sano ibere isano nemo inye isano nebere isano naisato isano nemo isano nebere regose ondikere Facebook eito Gatembe TV se YouTube eito Gatembe TV na FM doche chi SMS cha chakire gochabuya ekerondo che gekoro togia Gatembe koronyama Kairo awote banga ya kansambi ya chire. And then we abagambi mbara kora chibaraza gosemia bantu asebinyoro ga kyumralia inche mofat obisa okach. I think that is okay. Elindo yagoteba inche nko okora kwane mwanya bantu basarikire. Fabish Onyancha. And then we yondega goteba ni Betty Korokebirigo abantu bali nemetwe emekongu pa. Ndio maana wanafanya vituko. Gotali kanisa tara kora nsema yae kolengana naba ndikere li chibuli yao gosekerengeli kyao ogochakane lietali yao asole na kerengeli kyao natokanda kurugabo nekartwa korokoro asensemeyo nigo bonongo tanga babwatani bekyama kya UPA niyo litkolia rero omerana aliase constituency ya Bonchari elio gwakera ekoko omo rwanerelia Fred Okengo Matiange Doctor buna omo rwanerelia obo wikyamekyo na ninga isaine koba omorwanereri gose omuraibwense ya Kenya kigochiko ika 2027. Chief Coordinator cha United Progressive Alliance yani UPA korwa sechiwodi emerongene na isano imeye county ya Kisii go batwarege karo lituko lya rero aseganga yogo ko Dr. Fred Matiangi kurwanerera ekerego ky'oburai wense omwaka bw'ekirwi 2025 Marieta nengoro kukiraka Joffrey igondo mwiboro South Mugirango kuri kitago barabo otwakira amuna abagusi Kisii county ngima otwakira amuna chief coordinator kyakira asengenje yogasanza abantu baito asepati to ya upa lero twalire gatwacha otole chiwat kitu chons P45
asengencho tubwate kerenga yogo sababorai wetraso mito Fred Okengo Matiang'i. Omwakilishi wa bangina nigo akirikoko omurubiri yobo komosegeta omoske Fred Matiang'i. Abangina baminto ase mwabeta igona ari gocho gosaba ebyombe biri ase mole mororenga kiroyo morororo oregistra ase ekiama kya UPA ekiagera obonge bwaito ase ekiama ekyo laikiragere omosike Matiang'i elinda aye wobo president ase kotokonya ese yeto ya Kenya. Chinga kicho boigo abasaye tibatigiri magega ase basegetwa kwelikia na kubwata chikura elio banyale gusira omwana bwomugusi intubuno omugusi ntobwate a presidential candidate okuruku Fred Matiang'i ntobwate kenya na bato namba ibere abagusisi mwabeta abana bari mwa college school mubwate bibande mubwate chikura intubuno omugusi ntobwate monto ntogwakera kura ebisa kunde byanjire otochora kutobwati komenta naye obomo bwomugusi nigo boro bwengencho anene gochya sabana bamo okuona ne chairman ya ODM na arenge poni ga na atigiro orgererie ase political party igonde UPA na register toba mo bunu mugusi tobeli bo elimo tuanchane esenge nje tobwate nyangie yoyo minto Fred Matiang'i no nyono yoro kanyamo etaine bona iguanana konyo igondo Secretary General wa ODM Kisii County waigo omo chairman ODM Nyaribari Masaba. I've quit the party purposely to support one of our brothers, Dr. Fred Okengo Matiang'i. Etawatanga form. Matiang'i is our form. Nonyana bo nigo bano baboliye bisakubinde kubwatesia omoske Dr. Fred Matiang'i asomurobire yo igambo kurwanire kerego kyobo president osabo chori bolibosio elio anyare gokonya abakenya kubwatekana nemirimo ya yemiya otwachire gotebanga no morembe tokorigia wechikura omorembo monene kabisa na abantu baminta batwetana ine ekende togotebanga intumu nabagusi gochaka bono bari chikanisa nare ko bateibe boiga bamate baitokera tokogenda ase nyangie yo minto Matiang'i ntotagete abasegi igo bona abasegi mbarabu chiamate chitwetana ine gabagusi ntotebanga nabaketora ase omobaro lakini ontete kubatebianga chikabira chinde kiagera Matiang'i nakore gasi engiya ase Kenya mbamwanjete mbamuigwerete naende mbamutagete egente getang'ani akorete ekerare ase obwarimu iga akorete agatenenera education chisemi chigatanga na Kenya ngima na Gusii ngima kuripoti riketaseni kia ukiagatembe kurega sebunge ya Bonchari gutokemeye kaunti ya Kisii leterane nkuru kwa Dipon Asanya pia mono musakio ito Dipon Asanya kurwa senseme ya Bonchari nega ya masema karungu kubeka endege pakase kaunti ya Nyamira. Kamati eliye bunge ekounenkia amalieta y'abakora imirimo abawochigosoa asensemeria PSB gose Public Service Board nigo litkoria rero yaunenkigwa gose amalieta yi niga unenkigwa litkoria rero buna umusikito kurwa sensemeyo Polycarp Okara agutumanya litukirimo magega ye bunge yega ye county ya Nyamira nsiburai bwayo mu speaker Okero koria iranga committee yo manyakanta buna appointments committee Nechikonyara kobage kounengi abantu batano baratkonyara kobaba kubekwa selibagali ya Public Service Board abo baratkonyara kobago tunna chinsagia eliyobo wakili insagia cyabanyene yani private sector ile yabasaye abangina amonenengo yani accountants nigo abantu abo bayikirana busubwe committee yega ile kounengiwa disqualification from consideration for this position ukwanekerekyo mu speaker bwe bunge ya county ya Nyamira muske Enoch Okero nigate birenga nigo baba unenkia bana bono nigo ba bwatukira marieta abo na basegweti wa nigo baratkunyara ko bagokonya bwekirano ase okubalika abakolemeremo be county ya Nyamira kuna tumanyete bali baro egepindi kiabo kia miaka 5 nomo nkoera kere usigia iketigaleti asinini kere naende karoge guchikoera ekamati nere gochorwa twabaligereire ekamati yera ekamati yekoro kunga appointments committee eyire libaga ne bunge yaito ekamati yekara ya etiwe amalieta yako ba forward gochia somo governor
kamati yego kolega asiensi nini kolika bali bawo chokora egasi ase county public service board ningana abanyakomite abaiga ba appointments committee banyaraka bagotogia ase batebire buna umuruburioni gurat kunyaraka bagokonye county ya Nyamira kwegendereria Murubirio Wairumia tumepata representation from all regions of our county na tumepata watu wako highly qualified professionals wazuri. We have done our best in giving the people of the county of Nyamira abantu bali baranyara koregas without partiality. Actually, even some of them have been serving in other serious boards in selecting very crucial key holders in our country. Iko akoregas yetu bune committee ya appointments so that the county can move forward. Twegenteka na tobegetenga n'abananchi baito banyamira banyore services asenchire ndonge nonye nabo nigo abantu baboliwe kunyarako bagotoma mauko yukuliye mirimo ekero ekamitera kunyarako bagekobekwa bisi punenchire yemo yo kwenyorera mirimo igento korenganamo n'abanyakomite abatebire ise kunyarako bagegochorwa nigo era kunyarako bagegotoria county ya Nyamira kwenyorera abakora mirimo igento kerere county yiga kugenderera kemagenderero igo ngi assembly tweruge komyoki gasi twetokorera abananchi baito banyamire gasi ebe bwango ngabono chinyakitari cheto chinasikia aliku abange bachire ngumbu ndo wade shortage almost over 60 totete chinasiriku abari mumbare bare koli kuba ICD ibindore ne binge bitakere service chikoru but now because about ndere na kitokwaira kishanga assembly so andi tuanje tokora abananchi gasi batesaka mono ginko reporter igatasene kya obonchete kya gatembe Kuraiga imeye county Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara. Asante sana Polycarp Okara kurwasen semeyo na chinga kiecho ni gonko andanti mokakego inko irana nekero inkwana iritko yaris. Gato tuara obosibore kabangina obosibore kabaswati obosibore ekero bare ndete chinka chiabo na baru bamanya na maene mbale n'obosibore omosibati buno oyo gakora biyaga chakoeni omugako yasoko mokwae ari Nyamira rora bone bintu bigokorekana goitwa akobekirwa amaraba monu eitari encherengiya nje nare gokana buno omongi no mugusinga ayina amagosa manene ekinkega ne iri aso mugusi abangina bagusimbaga ne iri obosibole n'abangina bonsi bakenya ngima n'ensengima n'abana abaiseki Kero twanyor enkwane yo nigo bono chiskuru ao chendate kuyarigania nga naki ekerasi gikomi ego chiko ogendra usine ego chiko rekana umwaka ogocha kulia lero mwalimu mwanene beskuri ya Don Bosco nigo akwanire engane yo nga naki ego chiko gayenoa ne chiskuru echo usabali mabanene be chiskuru ao anene asinsi ya Kenya muna beyarigania singincho yumurubiri yo Wego oyo kwana senseme yo no mwakilishi babangina kurwa senseme yo umosbati moske Jerusha umanyi. Ekero chiskuru che secondary bagendrete kwiroberia usio uko yuarigania omuroberio omujabwe chisemi OCPC gosoa ase secondary uchakira umwako ocha nigo umwarimu manene weskuru ya secondary ya St. Don Bosco nyabiosi eyikuragwa n'umwarimu Andrew Nyamari nigo esokire na gukwanira enchira beroberie buna eskuru ejiga asomuroberio OCPC. According to assessment report, pathway ibere to Chakoira as a CBC. We have 3 pathways, lakini into toraire ibere. Year STEM, science, technology, and mathematics. Na social sciences. Year history, geography, CRE, the languages. Nedine na ase mangana ICT ndonyire because we prepare in school to agori the gadgets
chitakeire ne chinde well wishers but promise tigotoa igo abana ba grade 10 ntore ready ko receive ase omoroberio oyoiga nigo murimo bwegesongo nabo igo egeswairi oraje okorwa na kera omworokiwa abwase eskuru eyeiga boigo bairwe ribaga ryokubasomia aborokiwa ase emirimo yekisayansi gwetera STEM amasomo a teknolojia egati yayande aiga nigo mwarimu oyoiga omonene boigo akwanera obuya bw'omworokiwa koimokia omurimo bw'ekisayansi akara tukurigereri vision 2030 ya Kenya iye goteba Kenya by then we are a very industrialized country ne ensewe chikoba industrialized basically netageta abantu babwate knowledge ya science igo mwana tagete ko in line na vision 2030 narireke igo tuare bias ya STEM ensemo yaye omuwakilishi bwa bang'ina imeye kaunti ya Nyamira oyoboigo ogwisaransa ase komiti y'ekisemi ase bunge enene omosikeche rusha mumanyi nigo aira chinga kecho na kubakwanira aborokiwa b'esukuru eyeiga eryokubeka omukia ase amasomo abo. Anything which is not good for yourself and for the community and for your parents and for your sisters and brothers, leave it. We want you to grow as good children, good boys and girls, so that as you grow, the future will have good people who will take care of that future. Kutokana kwenu nataka kuona mama county akitoka hapa. Na kutoka huku nataka kuona wajumbe. Chingaki echecho nigo omusikeche rusha akwanira omuchando bwestima eyo ekonako bitoka ase skuru eyeiga nagoteba nigo arache kumirana amo nomubunge bwensemo eyo musike Clive Gisairo eryo ukwanira na gusonsora omuchando oyoiga. Mnataka generator ambayo ina cost 200,000. Kwa hivyo mimi nitaenda niongee na mjumbe yetu, tukae na mimi na yeye tuone ni nini tutaweza fanya ili angalau hiyo shida ambayo mko nayo wakati mko na blackout, mko na backup yenye itaenda kuwasaidia. Hinko ripoti regetembe korwa seskuru eyeiga ya St. Don Bosco Nyabiosi eyegotoka emeye wodi ya Gesima ebunge ya Kitutu Masaba ekaunti ya Nyamira Njefatikad Hisemba Liamano Fatgad Gisemba korwa sensemeyo ya Nyamira na chinga kiechori gongo koira aseribolio lili tkongo gwetera chia sama siberesato and then kurugabo tutakuwa tunaendelea. Okay ga Jim Laxi Mogere awatebinga kanisa tebwatima mocho n'abantu babwate metwe makong eno ko Rumi awatebanga abantu bakwamerete their traditional teachings and doctrines bataligo itaberana na emerging issues. They are unable to integrate contemporary issues. Yes. Ekemire kiomugusi kosa moja aliwezi tufanya tusahau mambo yetu and then kurwa bugo mnankogando inambali bako bakolika kurwa se mitambo yaito ya Facebook na bali ba 0726447367 bakolika iga Peter kurwa liesa kurukungana kurukisi gaota isipokuwa tumefika nyakati mbaya kupanda na kufuna Peter from Ogembo. And then oiga akurukwanga Jackson Samoka kurwa ironde birongo ward akiabantu ba Sarik Peter likanisa yagalire and then oyondega otebanga n'abantu batari kuigwa tigana ne kanisa abantu mbali kuigwa mukate abantu batari kuigwa pi na kurugabo turikere nae ekerengeri kiao ninki gekogera abantu yanchinga kiechiga ogo sarika gwechimbo chia mwanya bantu inki kerebobe ne kanisa etarera libagari ya ebuya gose ngentoki ikagwetera 0726 447367 na ekero tokoirana tutakuwa tunazisoma gose otorikere somtambo ito o Facebook Gatembe TV sotorikere gwetera ase YouTube ito Gatembe TV and FM
tiga ng'ende nko basemia ginkwirana tutaendelea kutoka hapo. Baraka ninjo, ninjo rembe, ninjo dorome, mangana man, bangina ninjo. Basina kimogo teba basimbia mole. Oitangaro karombi nyombangale kumumura mutamba kaporo kumboro sidata. Baitangale mondi gereti. Oitangaro karombi nyombangale. Tali nyombane ne. Nyombangale oitamaro karo oitangale. Bobasi oitangale. Nyombe chito chirisa to bobasi. Masige oketauli na Roma nene watu no oitangale abantu bae. Watu kulene na masige. Bono yo itangale ne haro watu tato itangaro karombi nyombangale kamumura mutamba kaporo kumboro sidata ndane. Ukichonjo ikoro. Bobasi na baba yetego. Bobasi na bunyo bobasi kabisa. Ponia muringo bobasi ba mitino bagwe togigo. Uitangaro karumbi yombangale kama muramo tamba kaburo kumborozi. Amu itagara wateba. Baraka ninjo, ninjo rembe, ninjo dorome, mangana man, bangina ninjo. Abarandia kurwa ase sub-county ya Marani nigo litkuria rero bakora amasabo yo gusabira sub-county eyo anene mono ase bikorwa byobwangwe gebya bere bikone kigwa kurwa senseme yo gusase sub-county eyo irase county ya Kisii. Mosakito Daniel Ontiri nigo aika na gotubwateria elimo ase linde none elimo litari gotonya asentire kubwatia. Asama tukabwangwega ebikore byobosalia no gukwa kwa basae byemyaka emeke nigo beralekanire komentekana ase sub county ya Marani nasege kore kya bwangwega na sabasae bane ba kwa masasi asokagerwa kuba basalia asensemo ya sombo ekyokerera abubwatani aho bakoragwa n'abarandia kwarigania litukolia masabo osabira ensemeyega ya Marani kwa jina la Baba Pamwana asama sabayega nigo baumura echumbi asama tabekania yechipara ao che Marani anointing oil boigo ne kerokererio kende kya manyinga yitegete asomo salaba na bakwanira wasemelkwa nabono ebikorebyo byasirigwe asokwegena nichinga kicho esegeto yarwegwa asabasae. Kuna nila mbalimbali wachawi wanapomwaga damu, wanapofanya sarakazi zao kupitia kwa mafuta tulie mwaga, tumeamini ya kuwa vyote na kazi yao yote imeharibiwa kwa jina la Yesu. Ekenyoreke kya Marani ebintu byakorekaniro bitari biya bantu kwengenta bari chinywa mochigo korujitari chingiya abantu baitanire bone chukumu ya itobu na intwe abasomba banyasaye no korangeria umuriro buno uri Elicha arangereti kurugoro chinyasaye kiri kya bari chigasira na chigakwa bone kerenga ye itorero iga etwacha gutangasira setani neki agent kya barogi neki agent kyabo cyekili munati na debo was babu atiokobwa asaba somba banyasaye batachire abasomba borochega abonspi abakuru chikanisa ao igonje ngukwanere kegoriege ke bakweroka jenzi tigaba twara maskani kyagerekero konyora abana batari kugambirika batasigetia abagambi batasigetia abaibori bagokora ebinto nga barabumba ari kugambirika igo bakwiragireria ne Biblia gotamba kunyara kwegotera umudcc wensemeiga orokia omogokoya aseri tukeriga ria masabo nechinga kecho enekeria bamenyi ba Marani obolindi boisaine achinga kie bagenderete ne miremo yabo ya botambe. Sasa nilikuwa naona ni kama kuna roho, ndio tukaongea na kamati ya security tukasema hapa iko roho ambayo inatembea hapa, na kwa sababu sisi hatupigani vita ya kiroho, nani wanapigana vita ya kiroho? Sini hawa wachungaji hawa. Ndio tukasema heri tuongee na mabishop tuone vile tutafanya ili hiyo pepo ambao, kwa sababu hiyo pepo haiondokangi tu. Asa masabayega bono abamenyi nigo batwara Marani nya yobuya obwanchani obomo no mulembe.
nkurubathire giteseni kia Getembe iritirene nguru kwa Daniel Montiri. Pemano Daniel Ontiri na nigo bonongo kuira pake mesiri ende yo bonchereria abo ase chibando chiakinde ligori aso mutoriro bono okoni wa chishiringi emiayemo na 200 mo sakito osomwarigania bo roboti oruo Innocent Makori niga gutumanyia roboti oruiga Chibando omutuliro gusegorogore ya monigo cheikiri chilingi 120 abo se chibande buniye mo echikilo 40 ekonigo chilingi chiribu inyine chimeisana seta sorogongoro gusi magiga yerigesa hariya bwanguiga gutigana nayo amatoke nigarorekanire kugurwa samagori abo aseri rigori rinse kigima likoni go chilingi chime ibere gweka chilingi chimia hisatu amatoka manene yali bwegamanyekanete buna ng'ombe nigakoni go chilingi chime isano ibere gweka chilingi chime isano isatu haigagusia Uguska Motuya kampani ya sukari ya Sony yararire mu rubiri yo mwaka bw'ikiri 2025 na bwege 2029 abo asiringite komente kerengo kirigesarie mesigo ikachitan timia isana 35 kurwa chitan timia inya umudirector munene Martin Diema oiro koboke gitambo kero kigosmeke mesese chinsemo abuna nyatikia game rangwe na bwego kuria kurumuro buri bokuringo liraba oera bobwegasi enegetigo buna liro bali chinsemo ichoneligia liri asogosimeka hemesia Voigo insi umurubulio yuwa basachiri wikomingo chabale konyora mabaga yimirimo na bwego kine birengo bya masoma bagwitira abo tukiya semigundua. What we are trying to do as Sony Sugar to ensure that we live up to this particular dream is to expand cane growing into other regions which can support cane. We are strongly considering the Kuria region, which traditionally is known also to do well in cane. We are also aware that Nyatike sub-county, currently there is irrigation under rice there. We are trying to explore the possibility of also extending cane farming to Nyatike. We are also strongly considering expanding cane into the Rangwe region. And when we do this, we should be able to increase the acreage under cane. And in that plan, we intend to increase from 410,000 metric tons of cane delivered annually to 635 metric tons of cane delivered by the 5th year, that is 2018-2029. We are launching the strategic plan today. But I want to tell you, the most important resource is not the plan. The most important resource is the employees of Sony Sugar. Honestly, that is the most important resource. The journey begins today. Let us not worry about what happens when the leasing happens. The leasing is not going to throw away good plans just because people have come. After all, with all this experience here, how can anyone come here and start bringing new people? You're the ones who know how Sony works, and you're the ones who must drive Sony forward. And therefore, Mr. Chairman, Mr. CEO, and the Board of Directors, please make these people own the strategic plan. Ensi ya Kenya nigo yarigetio gukina ngorangora ko botumekio mwaka weta bwikiri 2020 n'uyukane abu asogokino ko botumeki wasegete tuno kuganigwa kwa mafuta bunaye chindege na bego LPG gose chigasti gutumeka sechinka aiga haimeyense guita
chingaki choboigo obutumiki bwa mafuta ya petrol amone diesel tibo nchoreretia aya nkolingana nobutuki kurwa sekiombe kia mafuta Petroleum Institute of East Africa obu bwakoretwe roboyo mwali bwo mwaka bw'ekiri 2024 obu bwego bwakorokia buna obutumiki bw'ekigasa sechinkani go bwakinita asa 25% mwaka weta eyire mara kabere ya 3% yaligetigo mwaka bw'ekiri 2023 ekibwego giekorokia buno obutumiki bwa mafuta yetaya nigo bwairanete insia ase 24%. Testament to the transition, because I know many years ago, even my own grandmother, who's about 99, was a consumer of firewood. And for the longest time, if you didn't find her in the house, she had gone to look for firewood. But today she uses gas. She's 99 years, but just started about 5 years ago. So you can imagine how many trees and bushes she brought down in the course of her entire life. If you replicate that with the population, then you see what damage you have done over time. If you look at the economies that are at the same level as Kenya today, the per capita consumption of LPG is at 70 kilograms per capita and above. When we come close home here, we are at 6.5. Now, you can take that and say we are doing poorly. But as an investor, you can flip it and see the opportunity is massive. And that's what we have. And when you look at the entire region, the statistics speak to the same. The context is everything to an economy. Our industries, our transport and logistics run on energy. If there's efficiency at the energy level, there'll be efficiency across the board. Koripotelia Ekionga Innocent Makoli. Karigate unga chinsa chia mkate nchiyo gaiga chora kati ya gravity atevity ingogo chora kurugabu yo kurukonga Lucas na kariri na wante kurugabu lakini ende Kevin kurwa soko abaiboli bategere ti bana babo bategere ti abana babo buya tali chikanisa yona abaiboli bakobekwa maoni yangu chikanisa nchibwati mwelekeo muya chikorekaine n'abasalia bairanire chikanisa from Kefa Kaibe Ogembo and then oyo tigatumanye ekigusi egekoera tigana ne kanisa eyo nenyuomo ninki akwangera okay oine binte byare totanga inte no mulisa Jeremiah Onsongo chikanisa nkwegeria kirebuya n'obugima bwamigira abantu abande batumye binto n'ebinyugwe bibe kutasikana n'obuyigweri botayo chikanisa ati chibwati bobe bonde bwonsi gostibwati mamocho mwanya abantu batere kumusasima nyasa mutungi igoro nense umusasimi bwebirecha nabo bwaretere amakwa sense yagusi engima na Kenya engima inche kerubo kurwa birungu antirentigere abo asengenchie chinsa kando chengana bachenge ayu na ndamange aitotakora tarachi kachinsa inye kubutubwata mange sengenchie biro byangire chinsa inye nimbengo ko yaretera kuruga iga barimwa bwaterana amana inche kurwa fat guard kurwa kara kurwa amonto kurwa nere dipon and then naboigo muntu kurwa nerontiri abunkurwa chinsemo au na batwariganiria iga oyo kurwa nere Aaron Ototo nyengiri naboigo nsemo ye ebimanyererio akurwa nela Wilson Makori inte nkurwa mkate Enoch wekachinga kiecho nyasaye tata korako ndago seseni tukutane sana.
Uhuru Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills iluko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumrang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchani warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imiyo muchuyigo musongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. I'm on